Vidéo au maximum avant qu'on commence. Sulaimana, j'espère que ça va. Ifad, merci. Partage la vidéo au maximum. Je compte sur vous. Je compte sur vous, je compte sur vous. Partage, partage la vidéo au maximum. Je vous attends, je vous attends. Partage, partage, parce qu'aujourd'hui, on a un sujet très important à parler. Merci de liker la vidéo, commentez-le, merci beaucoup. Et partagez au maximum. Je compte sur vous à partager cette vidéo et likez-le. Merci. Partage, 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 mes loulous, partage, mes loulous. Je compte sur vous, je compte sur vous, mes loulous. Partage, partage. Avant qu'on commence, je compte sur vous. Partage, merci de partager. Merci, merci. Coucou mes amours, j'espère que ça va, que vous allez bien. Inch'Allah, malahoni hanyu ndanyu wandroma hanyu no wana hanyu. Ne madudu, ne madudunu, ne malapin, et tout et tout, compote baguette. Merci, like la vidéo, like la vidéo, partage au maximum parce qu'aujourd'hui, on a trois sujets à dire aujourd'hui. Et je compte sur vous de partager cette vidéo et de liker cette vidéo. Merci, partage et like. Envoie le cœur pour qu'on peut commencer le direct. Je compte sur vous. Allez-y. Handani ngambe ho mhono watranga wahangu wahe ze famille yahe mwana mahatru mavinguni ikao hafariki dunia mfumoraru rakaniyo. Rien n'est trop tard. Sha heni mndru ngeno wakati wahahe, ni nafasi yahahe, leo ndo nadjaaliwa, nipve ho mhono watranga wahangu, wahe famille yahangu ya mavinguni. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ndizo Mngu handza Mngu djudjaaliya, ko pvahanu yaliyo, Mnyezi Mngu yamvishe ze rehema zahe, inshallah, handza Rabbil Alamina. Ndeni maislamu yontsi pia, handza he Mngu. Allez-y, mes amis, je vois pas le cœur, je vois pas le like, je vois pas, je vois rien du tout. Avant qu'on commence le direct, je compte sur vous de partager, Inch'Allah Ta'ala. Merci beaucoup, Amina ya Rabbi. Je compte sur vous, partagez la vidéo, likez-le comme d'habitude. Merci. Allez-y, allez-y, allez-y. Je vous attends, je vous attends, mes loulous. On est dimanche, et voilà, il est 15 heures. Bon. Voilà, c'est ça que Maudo aime bien. Merci pour le cœur. Merci pour le cœur. Merci, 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 merci. Merci beaucoup pour le cœur. Merci. Merci, Jean, pour le cœur. Merci, merci. Merci, au revoir, au revoir. Partage, partage, partage. Merci beaucoup. Merci, merci, merci pour le cœur. Partage la vidéo, likez-le. Merci, je vous attends. C'est Dali, je vous attends. Envoie le cœur. Envoie le cœur, je sais que vous êtes là, mes loulous. Envoie le cœur, partage pour qu'on commence la vidéo. Pour qu'on commence le direct, partage la vidéo parce qu'aujourd'hui, j'ai trois choses très importantes à parler avec vous. Merci beaucoup, merci, merci Mohamed Ali, merci, partage, like la vidéo, aimez-le, commentez-le, c'est comme vous voulez. Moi, j'adore vos commentaires, quels que soient vos commentaires, je les adore. Voilà, du coup, voilà, c'est ça. Et je compte sur vous à partager. Amande heli na hamba, bon, parce que déjà les 5 minutes, ils sont déjà coulés. Handani ndo mbushilani heri na baraka, unono na umuri wa malahoni hanyu, ndani nyi wandroma hanyu, no wandrwasha hanyu, ne madudu, no wana ze famille, rezilo hule, rezilo karibu, inshallah taala, Mnyezi Mngu yadjaaliye ke nganyi harumwa heri, ohandza Rabbal Alamina. Mimi hudahoni hangu ngami harumwa heri na amani, inshallah, naomba Mnyezi Mngu zidumu, ohandza Rabbal Alamina, hata omakati rondola, inshallah. Marahaba. Marahaba, merci. Merci d'avoir partagé cette vidéo. Donc, kahuja ha nirelezane mbapvi uhusu ze ndrongoo ikao zidjiri handani. Ndo pveho mhono watranga wahangu wahe famille yahangu ya mavinguni, ikao le tanga ladjiri juzi, mfumoraru ikao ngaridjuwa sontsi pia si wa Komori. Wabushila mhono watranga wahangu. Heni pvahanu ikao ze famille ngizo, Mwenyezi Mungu yamlaze pvema, inshallah, mwana mma hatru yafariki dunia mfumoraru ya juzi. Mwenyezi Mungu yamlaze pvema, ndaye ne maislamu, ne ze famille zahatru ikao zilawa harumwa e dunia, inshallah. Ya pvili, rudi rifereshiana hukaya yahusu mpira, ukaya Lyon hamba ngurilazo, sha Mwenyezi Mungu hamlaza pvahe, hukaya wala ze dua zahatru zidja kabuli, Mwenyezi Mungu haridhwia pvahe, Mwenyezi Mungu hamonesa, ukaya amba kana paro dhulumu mndru, sha mwanadamu ngudjo djidhulumu. Ambo ngapvo, ndo ushukuriya ze dua pvo Mwenyezi Mungu yadjala zadja kabuli, et le Grand Lion yalazwa na ndzaya. Nani? Ya pvili pviyo djana mbemba pviyo sujet yahusu o malahoni hatru, ndasi ne wanaume hatru, no wanaume hatru, nasi wanawashe, parce que ze ndrongoo zirihusu sontsi pia, zihusu sisi wanawashe, zihusu wanaume hatru, zihusu wababa hatru, zihusu wadzadze hatru. Handani sha ngamtrendo ndjikome mimi personnellement, nimwambeni ka tant que mi mwanamshe, apvo tsika hudja nirongowe mbapvi, ntsudjua ngapvo wadjodjibiwa, ngapvo watsodjibiwa, c'est toujours comme ça dans la vie. Mais like la vidéo avant que je commence, aimez-le, partagez au maximum, s'il vous plaît, avant que je commence, comme ça, on va passer un bon moment ensemble, en l'espérant, inshallah. Ndjeri rongowe ze habari zinu, mana ngazendao zo zerenga mda, rishinde rielewane, rielezane e namna yabidi ikao rienshi o malahoni hatru. Ngapvo ikao ngapvo wadjo zirenga nayi, ngamdjoka waondo wendji, ngamdjoka ngapvo wadjo zirenga heli ya ladhimu, waondo washashi, sha e namna wadjo zirenga, iyo nde heli Mwenyezi Mungu yaomba wazirenge. Mbo ngapvo, karina ndo kana harara siwasa, partage la vidéo maximum. Hauka ze ndrongoo zirihusu ze côté zontsi pia, zinihusu mi mwanamshe, zihusu we mwanamme, zihusu mi mdrume hangu, zihusu we mwanamme hangu, yapvo nge bidi rizambe ze côté zontsi pia, kapvatsi za upvamba au za upvambilia. Ambo nge yapvo, tsika udja mbe hahusu ze ndrongoo ikao zidjiri e mfumoraru rakaniyo, apvo heni mwanadamu mwendza akili nge bidi yafikiri, hau ya réfléchisse harumwa shitswa shahahe, reka nde mwanamme, reka nde mwanamshe, mana sontsi pia ze ndrongoo yo ziritouche ze côté zontsi pia. Hauka zitouche mwanamme, zirudi zitouche mwanamshe, yapvo kapvatsi yadjomba, yaparo hundana na, yaparo fanya ndrongoo mbi, sha Mwenyezi Mungu hahantsi ukaya heni mndru ngeno usiku wahe, heni mndru ngeno wakati wahe. Like la vidéo, s'il vous plaît. Like la vidéo, si vous voulez qu'on continue, like la vidéo. Allez le vert, merci beaucoup. Saïd Hassan. Saïd Hassan, je compte sur vous, partagez la vidéo maximum. Saïd Hassan, je compte sur vous. Les amis, oh là là. Chana, merci beaucoup. Chaba, merci. Partagez la vidéo. Excusez-moi parce que ça va vite. Abdou, Abdou, partage la vidéo, commente la vidéo, likez-le. Je compte sur vous. Partage et like la vidéo pour que Maudoko, il peut continuer à parler. Donc, husu histoire yadjiri yahe mwananyasi Mbatsa Itsandraya, ikao yimhundru, ni mwana mma hatru mavinguni, ikao yimtowa harumwa ye dunia makati rilo nayo yanu, nge bidi rishinde rikentsi, ngaridjo ke mafundi ngwarongowao, ngaridjo ke heni mndru yadjailiwa ulo na to ngurongowo, yambe eze hadisi zinu, sha heni mndru ngena hali yahahe, heni mndru ngena wakati wahe, leo mimi ndo nadjailiwa ndje pvanu, ndje nirongowe husu ye hadisi inu, ridi rirongowe mbapvi husu harumwa ze malaho yahatru, ye namna ikao ngarienshio. Ha namna hindri surtout ndasi wanawashe. Rielezane uka, rielewane ukaya, pvanu ndola inu ridhiki, ndola inu ridhiki, heni mndru ngudjo enda iho yaumbiwa, reka yangiyo na maha djana, reka ngiyo na usiku, reka ngiyo na dakika, heni mndru ngena upvahanu Mwenyezi Mungu yamwandzishia. Narikubaliane mbapvi iyo. Leo inu mndru yatsione mwananya hamshedje, hammenya, hamhindrini, ba zontsi pia ngazimkinishao. Yeka leo inu harumwa e ndola yahaho bo mwanamshe hama ndami, parce que apvo déjà mimi ngamdjivumbo mimi personnellement, eke mdrume hangu hamba katsunitsaha. Hamba katsunandza haono mna pumpete hadjubu pvondze yapvo, haono mna pumpete hadjipvwani, mna poupée, mna lapin, mna doudou, mna, je ne sais pas, parce que zontsi pia ngazi existe, oh, hadjipvwanaye. Yapvo ntsirenge le pumpete lila tsilirwa tsilikaza pvo daha hadju tsidolenga nilo tsamba linirenge mdrume hangu, hau lisisi liheza yandrenda nayi nde mdrume hangu. Yapvo mets-toi dans ta tête, mwanama, mdzadze hangu, mwanashe wangu, ziku wangu, ho itswani haho, hukaya mwanamshe wola tsi nde yahurenda nayi, shi yahurenda nayi nde mdrume haho. Urudi umete harumwa shitswa shaho kaya, ye dunia, kayidjabaki ndawe naye mwanamme wola bahi nda nyinyi wayili. Shaya ngapvo wasaya, parce que ema pointeur yayo, je le dis bien. Na rirenge ritswe itswani hatru si wanawashe rilio safara leo inu. Rirentsi ze ngoma zindji, na pvo kayidjabidi, ngebidi rike na ngoma, hauka ngarandzo wandru waume hatru, rido watiniya ngoma, rido watiniya matanwini, na madhaladhi, na hindrini, riwatiniye zo, hapvo riwandzao. Sheka inda hata iwaswili daraja, yokaya husa ngo hisu ke mdrume haho katsuhandza. Bo mwana, Bo mwana, leo tsikodja nihwambiye, nihonese, nihubule kaya. Tous les pointeurs, ils sont là dehors. Tous les pointeurs, ils sont sur le terrain. Tous les pointeurs, ils sont sur le terrain. Eke mdru mahamba katsuhandza. Vas-y. Tu lui dis toi aussi, tu l'aimes plus. Il y a des pointeurs dehors, tu peux aller trouver des pointeurs. Parce que maintenant, kapvatsi, apvasa inu kapvatsi wandru waume, kapvatsi wandru washe. Kapvatsi wandru waume, kapvatsi wandru washe. Wone ke, il y a que des pointeurs, il y a que des pointeuses. Il y a que des pointeurs, il y a que des pointeuses. Eka ye mahaba kayatsi. Bah alors, mon frère, mon chéri, tu me dis tout de suite, tu m'aimes plus. Je vais dire, ok, moi aussi, je t'aime plus. Tu vas chercher tes pointeuses, moi, je vais chercher mon pointeur. Holiho kari ndo waswili daraja, ikao tsa inu yende hata ye dunia ngwarilaaniyo, ngarilaanianao sontsi pia. Non, non, endrongo inu kaitsi maslaha. Embo nge mimi ngapvo wadjo hamba ukaya mbe sema udoku ze ndrongo zo zimhundru. Là, je suis parce que ngami ho baharini, raha nedja he yapvo dju yapvo, je suis toujours au milieu de la mer. Donc, il faut toujours mdru ado tsaha mna sauvetage, yado triya sheleke bateau nge kule, mdru yadjo djo hundra mbapvi hanu ya zingare. Moi, je suis comme ça, hein. Donc, tsikodja nimwambe nukani, wadzadze hatru. Parce que zontsi pia nga, tsi ndasi ma jeunes, tsi ndasi ma jeunes, tsi ndasi ma vieux, zontsi pia ndeze catégories zontsi pia ngazidjiriyo. Ngazidjiriyo harumwa wadzadze hatru, sho wadzadze hatru ngwastahamilio wambo kaya, ingaridjo fanya, ingaridjo fanya, ingaridjo fanya. On n'est pas 1946, 34, 50. On est en 2022. Là, on est en 2022. Et ni mdru ngena choix yahahe yafanye zo yadjo kona maslaha. Like la vidéo, s'il vous plaît, parce que je vois pas le cœur. Je vois pas le cœur et je peux pas continuer parce que je vois pas le cœur, s'il vous plaît. Partage la vidéo. Nasabia mo. Eh, ma chérie, tsidjo za deni bo wasuli salama, ngamdjo dja nihono l'hôpital, inchallah. Na partage vidéo parce que, partage, like la vidéo, s'il vous plaît, envoie le cœur. Commente-le, envoie le cœur. Je vous attends, mes loulous. Parce que je vois pas le cœur, je peux pas continuer. Je peux pas continuer parce que je vois pas le cœur, la famille, les amis, je vois pas le cœur. Du coup, concernant nos couples, concernant nos, voilà, nos chouchous, nos doudous, nos compotes, nos baguettes, parce que ils existent tous, hein. Chacun a son doudou à côté, chacun a son doudou dans son lit, chacun a son lapin, chacun a, tous, on a tous nos doudous, on a tous nos lapins, on a tous, voilà. Donc, ye hikaya mdru ende hata haone maslaha yahahe kayatsi, na rikariliane radhi. Eka doudou hamba hoka, je t'aime plus, mon lapin, maintenant. Tu dis, ah, moi aussi, je t'aime plus, mon chouchou. Allez, chacun prend sa route. Chacun prend sa route. Chacun, il prend sa route. Sha ritsi ndo wasuli daraja. Mdru yadja ndo mazetwani yado rindjia, Iblisa ye rizaini, rifanya ndrongo ikao kazidja lazimu. Na ritrie ho zitswani hatru kaya, harumwa yo makati rilo nayo yanu. Pvanu ye mdrume ulo nayo hondani, wo tsi nde uliyo harumwa ye dunia waye she. Non, je suis désolée. Je suis désolée. Tous les pointeurs, ils sont là. Même à Gare du Nord, si on va à Gare du Nord, il y a tous les pointeurs à Gare du Nord. Comme aussi si on va au marché de Château-Rouge, il y a tous les pointeurs à marché Château-Rouge. Donc, mdru nadjitowe tswani hayo kaya. Eka ye wahaho ulo nayo hondani hamba katsutsaha. Si tu mets ta beauté là, tu mets tes maquillages et tout, tu fais ta beauté, tu sors. Même si tu fais pas ta beauté, tu sors. Tu vas trouver des pointeurs. Tu vas trouver des pointeurs dans la rue qui va courir derrière ta jupe là. Donc, c'est la même chose pour les hommes aussi. Yeke mwana mahangu, emdrumshe waho hamba katsuhutsaha. Mets-toi dans ta tête, eka uroha bwe, il y a des pompettes là dehors là. Si tu dis bonjour ma chérie, t'es trop belle, t'es tout belle, et nanana. Ngudjo hudunga, ndo henda. Raha ne kari udo waswili daraja, wandru wado saboteana, wado menaceana, wandru wado sisa wado heza. Ndridi ndje nimwambieni ka iyo nde sujet ya mwando hangu. Ndridi ndje nimwambieni ka tsukodja nimwambieni. Nyi wandru ikao nganyi wanaume hatru, si wandru ikao ngasi wanaume hatru, wende walola. Tsukodja nimwambieni mbapvi yo. Nyi wandru ikao nganyi wanaume hatru, si wandru ikao ngasi wanaume hatru, wende walola. Walola wandru washe, reka wo wadjeni, reka wo midjini, reka tsi djinda hupvi tsukodja nimwambieni ukaya. Nambaze misonko ya hanyu dingosi. Mretsi wana parara no wana pruru wa hanyu dingosi. Parce que mimi, personnellement, mwana mangu halola mdrumshe. Tsina kudjwa ndo ringi mwana mahangu ne lala dami naye. Yapvo rangu sa ntsu kudjwa na ringi mwana mangu na do lala dami naye. Yapvo ntsidje tsido mtrina manywa yembe, na manywa fenesi, na manywa ure untsudjo walanda hupvi. Ndo amba yatsangale mdrumshe wahe, yatsangale mdrumshe wahe dje. Yatsangale mdrumshe wahe dje. Tsukodja nimwambieni. Yapvo ngamdjo kanga pvwadju kwamba azi mdrumshe. On est tous dans le bateau. On est tous dans le même bateau. On sait pas quel moment ça va couler. Donc moi, je cherche mon sauvetage. Je cherche mon sauvetage. C'est ça que je suis en train de chercher. Like la vidéo, si vous voulez que je continue l'histoire. Je vous attends, je vois pas des cœurs, je vois rien du tout. Je vous attends. Like la vidéo si vous voulez que je continue. Like la vidéo. Je dis like la vidéo si vous voulez que je continue. Parce que l'histoire est grave. Ye hadisi ngiyo ndziro swafi, yahatru si wanaume, wanawashe wa Komori, wadzadze wa Komori, ni wanaume wa Komori. Je le dis bien. Je le dis bien. Et je le répète. Like la vidéo, s'il vous plaît. Like si vous voulez que je continue l'histoire. Parce que l'affaire est grave. L'affaire est grave. On n'est pas en 1946, on n'est pas en 1950, on n'est pas en 1900, je ne sais pas même, on n'est même pas les années 80, on est en 2022. On est en 2022, les amis. On est en 2022, la famille. On est en 2022, mes enfants, mes frères, mes sœurs. On est où là ? Vous arrêtez vos conneries là. Vous arrêtez. Si vous voulez pas que vos frères, si on veut pas que nos frères, ils s'occupent de leurs femmes, n'a qu'à prendre nos frères coucher avec nos frères. Ça sera le meilleur pour nous. Parce que heni mwanamshe, hau heni mdzadze tu handze mwana hahe, mwana mmahe yangalie mdrumshe hahe, narenge mdrumshe hahe, e mwana mmahe yalale ndaye naye. Narenge mwana mmahe yalale ndaye naye. Parce que kena ukiri urenge mdrume mwana wa wandru, e mwanamme wa wandru, ukena iho dahoni haho, udo mlanu mkaze mabele ne malifi, umhamwa, halafu e wahaho yatsihamlwa, yatsirengwa, yatsisisiwa, yatsirandatiwa. Je le dis bien. Moi, j'ai mon grand frère, il est marié. Si mon grand frère, il fait la même chose, je te le jure, je dirai, là, je parle à sa femme. Je demande à sa femme qu'il le mette dehors parce que c'est pas un homme. Je le dis bien. Si mon grand frère, il fait la même chose à sa femme, si mon grand frère, il dit à sa femme, oui, je vais pas te faire ça parce que je vais aller faire ça à ma sœur. Eh, ma belle-sœur, faut le mettre dehors. Ma belle-sœur, faut le mettre dehors. Parce que voilà, c'est pas un homme. Parce que je n'oserais jamais dire à mon grand frère de ne pas occuper de sa femme et de ses enfants. Jamais de la vie. Parce que tout ce que ma belle-sœur il fait à mon frère, je peux pas faire à mon frère. Donc c'est ma belle-sœur qui va coucher avec mon frère, mais c'est moi qui va ramasser le portefeuille de mon frère. C'est quoi ? C'est comment là ? Like la vidéo, les amis. Et vas-y, partage. Partage parce que là, aujourd'hui, les gens, ils peuvent dire que peut-être ça met... Ah ben, c'est là, c'est mhuru, c'est mhuru. Là, je le dis bien. Chacun, il peut traduire comme il veut. Chacun a droit de traduire comme il veut. Et moi, ça me dérange pas de tous vos commentaires. Ça me dérange pas de tous vos commentaires. Mais là, si aujourd'hui, je ose venir là dire, c'est qu'on en a marre maintenant. Vous arrêtez d'utiliser le proverbe de 1946, de 1943, de 1900, je ne sais pas, mais j'étais même pas encore née. Même si aujourd'hui j'ai 72 ans, mais j'étais même pas encore née. Mdo kanu wana umahanyu wenda wa mabele wendo walole. Eka kamtsuandza wendo angalia wandru washanyu na mwarenge mdo wahantsi harumwa e magodoro yahanyu, mwawatra harumwa ze dara zahanyu ne makuvroli yahanyu. Like la vidéo. Pardon, like la vidéo. Parce qu'on va parler aujourd'hui. Je vois pas les j'aime. Je vois pas le cœur. Donc je continue pas. Je vois pas le cœur. Tant que je vois pas le cœur, tant que je vois pas le partage, je vais pas continuer la vidéo. Je le dis bien. Le message est bien clair. C'est pour moi, c'est pour toi. C'est pour lui, c'est pour elle. Donc, partage la vidéo et like-le que vous voulez que je continue. Jusqu'à ça arrive là où il faut aller. Si ça arrive. Partage, s'il vous plaît. Je vois rien du tout là. Je vois rien. Vous voulez que je continue à parler ? Kafuka Yengwa, vas-y, partage la vidéo, ma chérie. Partage, vous partagez. Je compte sur vous. Partage, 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 pardon. Partage, partage. Je vois rien. Ah, je vois rien du tout là. Envoie le cœur, pardon. Envoie, envoie, envoie. Parce qu'aujourd'hui, on va parler jusqu'à ça va faire vomir. On va parler jusqu'à ça va faire vomir. Je n'ai rien à foutre. Et je le dis bien, je n'ai rien à foutre. Je le dis bien. Si mon grand frère, parce que j'ai un grand frère, si mon grand frère, il fait la même chose à sa femme, eh, ma belle-sœur, faut le mettre dehors. Il faut mettre mon frère dehors parce que c'est pas un homme. Si mon grand frère me dit à ma belle-sœur que, ouais, je peux pas te faire ça parce que je vais aller faire des courses à ma sœur, hé, ma chérie, faut le mettre dehors parce que c'est pas un homme. Il faut le mettre dehors parce que c'est pas un homme. Je le dis bien. Déjà, je parle à mon grand frère parce que j'ai un grand frère. Donc, si je parle à mon grand frère, je vais parler à vous aussi. Si je parle à ma grande sœur, je vais parler à vous aussi. Comme ça arrive aussi aux hommes. Il y a des hommes qui, qui fait tout pour leur femme, qui fait tout pour leur femme, qui donne tout, l'arme et tout et tout. Ils donnent tout, le poil et tout, les cheveux, même ils ont pas de cheveux, tout ça pour faire plaisir à leur femme. Mais leur femme les prend pour des cons. Leur femme, ils se prend pour des cons. Donc, on est tous dans le même bateau. On est égal. On est dans le même bateau. Donc, chacun cherche son sauvetage. Moi, je suis en train de chercher mon sauvetage. C'est ça que je suis en train de chercher. Donc, on va bien parler. On va bien parler. Parce que si aujourd'hui, ton homme, emdrumme haho, nguhangalio, il fait tout, qu'est-ce qu'il faut ? Pourquoi tu devais aller voir ailleurs ? Pourquoi tu devais aller voir ailleurs ? Envoie le cœur. Je vois rien du tout là. Et les hommes, je vois rien du tout. Envoie. Envoie, envoie, envoie. Mahmoud, envoie, je vois rien du tout. Envoie. Envoie, parce que c'est pas normal. Il y a des hommes qui font tout pour leurs femmes et leurs femmes ne sont pas reconnaissants. Il y a des femmes qui font tout pour leurs hommes et leurs hommes ne sont pas reconnaissants. On va vivre comment dans ce monde actuel ? Eh, pardon, on va être comment là ? On va être comment ? Donc, on va pas, ça, voilà, c'est pour ça que ça arrive jusqu'à on fait n'importe quoi. C'est pour ça que ça dépasse aux gens jusqu'à on fait n'importe quoi. Parce qu'on ne sait pas quel trou on va mettre nos têtes. Karitsudjuwa hudjo koteza zitswa zahatru, karitsudjuwa hudjo koteza roho zahatru, karitsudjuwa. Parce que mwanama, ulio harumwa écran yo, nishiliyao. Mimi, personnellement, ngamwandzo nirenge portefeuille yahe mwanama hangu, nifanye niriti harumwa mitsango, nifanye nende na wahe, nifanye nende na sise djau, nifanye nende na rende djau. Na pvo mi tsi ndo ulalo dami na ibe masihu, mi ntsudjo wade wahahe, ntsudjo unono wahe, ntsudjo namna ya enshiyo. Karidjo kwenshi dje. Eka kamtsuhandza owanaume hatru wadwangaliye wandru washe hawo, na rike radhi, rido warenga, riwatria harumwa magodoro hatru, riwalaza harumwa mitawa hatru. Je le dis bien. Eka karitsuhandza owanaume hatru wadwangaliye wandru washe hawo, na riwarenge, riwatrie harumwa mabele ya hatru, riwatrie harumwa mitawa, riwatrie harumwa ze dara, riwavihize, rido lala si nawo. Parce que ça va pas. Ça va pas. Comment ça se fait ngotsaho uhundre shahe mwana wa wandru, e mwanamme wa wandru, sha kutsutsaha mimi nihundre shahe wahaho, pourquoi ? Pourquoi ? Tsikodja nimwambiyeni leo. Partage. Je vois rien du tout là. Donc je vais pas continuer, je vois rien du tout. Je vois rien du tout. Tant que vous partagez pas la vidéo, vous likez pas la vidéo, on va s'arrêter là. On va s'arrêter là. Si vous voulez que je continue, vous envoie le cœur, envoie et partage et like. Sinon, on va s'arrêter là. On va s'arrêter là parce que l'histoire est grave. L'histoire est grave. Et ça arrive jusqu'à on fait n'importe quoi. Ça arrive jusqu'à on fait n'importe quoi. Soit, emdrumme haho, nguhandzo hata, nguhoneso mahaba hata, ngomono hindru shitso hindru. Ngomono hindru shitso hindru, ngono hama pvala ye ha périmé, zuba pvondze kana hundre mapointeuses yayo pvondze yapvo. Soit ngohundro mdrumshe, ngwangaliye mdrumme hahe hata hamwandza hata monesa mahaba hata, emdrumme ngono hama pvala yeye, ile, pvala katsi hindru, pvala ola hawolo, pvala harura, ola koko, ola djau, kana hundra, emapointeuses yayo ngayo pvondze yapvo. Emapointeuses yayo ngayo tsambali ya Gare du Nord, Barbès, tsidjinda hupve, emapointeuses yayo ngayo yiho. Si je sors là tout de suite là, je vais trouver le pointeur dehors. Mais c'est pas ça qu'on cherche. Nous, on cherche vivre heureux, être heureux dans nos foyers. Mais si c'est comme ça là, mes chéris, si c'est comme ça, il faut pas trop se casser la tête. Il faut pas trop se casser la tête parce que c'est grave. Ça nous amène jusqu'à de faire n'importe quoi. Ça nous ramène jusqu'à on fait n'importe quoi. Ton chéri, il t'aime pas, tu dis, moi aussi, je t'aime plus. Il voit des pompettes, toi, tu dis, moi aussi, je vois un lapin. C'est comme ça maintenant, ça va être. Il dit, il voit des pompettes, tu dis, moi aussi, je vois des lapins. Il voit des canards, tu dis, moi aussi, je vois des poules. Il voit des vaches, tu dis, moi aussi, je vois des moutons. Et voilà, ça va être comme ça maintenant. Ça va être comme ça maintenant. Envoie, partage. Je vois rien du tout. Kafuka Yengwa, je vois rien du tout. Ma chérie Nasabia Moma, je vois rien du tout. Envoie le cœur. Raïssa, envoie le cœur, pardon, envoie, je vois rien du tout. Envoie pour que je puisse continuer à parler là, parce que l'histoire est grave. On peut pas juger les gens comme ça. On peut pas juger vraiment les gens qu'on connaît pas. On juge pas les gens quand on connaît pas les gens. Il faut connaître la personne pour le juger. Si tu connais pas la personne, tu peux pas le juger. Il faut connaître son histoire avant de le juger. Il faut connaître l'histoire de la personne avant de le juger. Moi, je juge personne parce que moi, je vous connais pas. Moi, je parle. Et je vous parle. Voilà, on parle. C'est tout. On ne juge pas les gens quand on ne connaît pas les gens. Mais là, on parle. Là, on parle parce que l'affaire est grave. Mzazi Baraka, envoie le cœur parce que l'affaire est grave. Comment vous voulez qu'on vive dans ce monde ? Parce que là, je suis énervée. Comment vous voulez qu'on vive dans ce monde actuel ? Je vais vivre avec mon chou, mon loulou. Je vais tout ramasser de son portefeuille. Je vais tout, voilà, raser de son corps. Mais quand ça concerne de mon frère, je vais pas qu'on touche mon frère. Eh, pardon. Quand ça concerne de mon frère, je veux pas que ma belle-sœur, il regarde le porte-monnaie de mon frère. Je veux pas que ma belle-sœur, il demande quoi ce soir à mon frère. C'est comment ? Donc si je veux pas ça, mais qu'à aller chercher mon frère, venir à la maison, vivre avec moi. Quand c'est comme ça. Quand c'est comme ça, vous là. Vous là. Et les filles, ça tous les taïa. Envoie le cœur parce que, eh, ça fait longtemps. Oh, pardon. Envoie le cœur, ma chérie. Parce qu'aujourd'hui, là, je suis très en colère, je parle. Vous allez tous dire ça me concerne. Ça me concerne bien là même. C'est pour ça que je suis là. Ça me concerne bien même. Je suis venue vous dire même. Vous là qui êtes derrière cet écran, dites à vos parents, dites à vos grandes-sœurs, dites à vos frères. Lui qui a une femme, que sa femme, il tient à lui. Il n'a qu'à tenir à sa femme. Parce que une chance, c'est qu'une fois, hein, pas deux fois. On vous donne une chance une fois, pas deux fois. Et ngaridjo fanya, ah, cette fois-ci, on va faire ce qu'on va faire. Donc, vous nous poussez à aller jusqu'à faire de n'importe quoi. La belle famille, ils nous poussent à aller jusqu'à faire n'importe quoi. Nos hommes, ils nous poussent à aller faire n'importe quoi. Comme aussi les hommes, les femmes, ils le poussent à aller faire n'importe quoi. Parce que c'est le deux catégories, ça passe. Les deux catégories, ça marche. Ça arrive à l'homme, ça arrive à la femme. On peut pas ignorer cela. Mais la plupart des victimes, c'est nous les femmes. Mais ça arrive quand même à 100%, ça arrive quand même à 60% aux hommes. Mais quand on parle à 100%, ça arrive à 90% aux femmes. Donc, il faut être très clair dans cette histoire. Il faut être très clair. Taïa, j'ai pas vu, j'ai rien vu. Bon, je vais arrêter le direct parce que c'est même pas la peine. Parce qu'on dirait que vous comprenez rien du tout. Je vais arrêter le direct. Je vais arrêter. Puisque vous comprenez pas ce que je dis, bon, on va arrêter le direct. Je vois pas le cœur, je vois rien du tout. C'est comment ? Il faut envoyer le cœur. Il faut envoyer le cœur, partage. Partage, parce qu'aujourd'hui, là, je dis, ce qui va parler là, n'est qu'à venir parler là. Keno kiri. Mdorenga o wanaume wa wandru, no wadjomba wa wandru. Mwawatria harumwa emabele yahanyu. Mwawatria harumwa emapvadja yahanyu. Mwawatria harumwa emalifu yahanyu. Mwawatria harumwa zedara zahanyu. Mwasamiza dje boîte za sardine. Halafu mndru amba kaya no wahanyu, wadorenga ze portefeuille wa mwere yani. Non, mais on est où là, vous là ? Vous êtes où ? On est où ? Dans quel monde on est là ? Dans quel monde on est là ? Nanyi wanaume. Kani mwambiyoni, eka ngamdjo kudjibiwa, reka kamna kudjibiwa. Namke radhi. Eka wandru washe wanyu ngwamwandzaoni, mwandze djeheli wamwandzaoni. Eka wandru washe wanyu ngwamwandzaoni, mwandze djeheli wamwandzaoni. Eka wenda kamba kwatsu mwandzani, mwambe kana si pvatsu karitsu mwandzani. Parce que c'est comme ça. C'est comme ça. Kwatsu mwandzani, na mwambe pvanu kamtsu wandza. Kamtsu randza rambe pvanu pvatsu karitsu mwandzani. Sha keno kiri, mdo hudja, mwamba kaya, chéri, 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 na pvala ye portefeuille ngwe daliwa woshe mwanamshe waho. Hayi, yo ngedjo kiri ndapvi yo. Yo ngedjo kiri ndapvi yo. Yo ngedjo kiri ndapvi yo. Envoie le cœur. Envoie, parce que là, c'est pas normal ça. On va parler. Ngedjo kiri ndapvi. Maman Mina, partage la vidéo. Partage la vidéo, like la vidéo, s'il te plaît. Maman Marahaba, partage, je te vite rentrer là. Namke radhi. Bo wadzadze hatru. Mke radhi, bo mazuki watru. Mke radhi, bo wanashe watru, mabani hatru. Rike radhi. Yeka wandru mahatru ngwarandzao, riwandze dje namna ikao ngwarandzao. Eka kwatsurandza, riwambe ka pvatsu karitsuwandza, be mapointeur yayo, yatsambaliya, kahwende Gare du Nord, uvale gauni la hutru mlalao, ngodjone mapointeur yayo yahimi yapvo, ngwatsi ngwamba, bonjour madame, t'es mariée ? Je suis pas mariée. Allô ? Allô, zo ? Eh oui. Parce que vous, les hommes là, vous croyez que parce que vous êtes beau, parce que vous êtes ceci, parce que vous êtes cela, que mwanamshe katsina droit pvahe, katsudjisa, katsusisa, katsuheza. Il faut pas oublier vous. Kaya itsina si wandru washe, wandru mahatru. Itsina si wandru washe, wandru mahatru. Mais dans vos têtes, vous êtes rien. Vous êtes rien sans nous. Vous êtes rien sans nous. Et c'est pas une insulte, hein. Je vous dis la vérité. Mon frère, mon frère, mon tonton, mon père, je vous dis la vérité. Sans nous les femmes. Sans nous les femmes. Vous pouvez vivre, hein. Vous pouvez vivre. Ngamdjo parse mapointeuse yayo yatsambala iho. Mdo courir derrière leur jupe, derrière leur culotte, derrière machin. Sha kamna hundra mdrumshe djo ko mwandzani hama ndeheli ya mwandzaoni. Eka mhundru ya mwandzaoni hama ndeheli iyo, nge bidi mkubali ka pvale mdrumshe hangu ngunandzo. Na ntrawe shetwani. Bahi si apvasa inu rangu ridjaye mo, ngwaridjo kutushe. Na mtushelo hata muhondro pvahanu, muhondro wa 7e siècle. Mais il faut pas oublier, ka ngamdjo rudi mredjeyi, pardon ma chérie. Pardon ma chérie. Pvala tsidjubilwa ni shetwani. Pvala tsidjubilwa ni shetwani. Pvala tsidjubilwa ni shetwani. Eh, Dieu. Quel shetwani ? Mais dans l'histoire, ça arrive. Zo ndrongo zo pia zodjiri, harumwa ze couple. Mais ce qui m'énerve, moi, personnellement, le moment actuel, c'est ça. Ndo wanawashe wandzao wadorenga wanaume wandru, no wadjomba wandru wawakadamiza, sho wahao, warudi wadorenga no wahao, we warenga wotsanganya. Iyo keno kiri. Iyo keno kiri. Tsikodjeni mwambe nuka iyo keno kiri. Sinon na mwarenge, mdoka nda nyinyawe, mwelala nda nyinyawo, mdo wafanye zori wafanyao. Ba mimi, si mon grand frère hambia mdrumshe wahe hukaya, ah, mimi ngamwendo nahulia mwanamshe wangu saki ya mbatse. Kutsandza nende nahulia mwanamshe wangu saki ya mbatse. Kutsandza nende nahulia mwanamshe wangu karto la nkuhu. Kutsandza nende nahulia mwanamshe wangu enyama. Ngwandzo wananyashe wangu wafe. He, ma belle-sœur. Mdzubise pvondze. Enda dola lo métro. Djeruoni. Mdzubise pvondze enda dola lo métro djeruoni. Parce que keno kiri. Keno kiri, envoie le cœur parce que je vois rien du tout. On dirait même vous êtes pas là. Kamtsi yapvo hata, ntsumonani. Ntsumonani hata. Envoie le cœur, pardon, envoie. Si vous voulez que je continue, envoie. Envoie si vous voulez que je continue, envoie. Sinon, je continue pas. On va s'arrêter là. On va s'arrêter là. Eka ngamwandzo nizambe, il faut m'envoyer, mlike vidéo. Il faut mlike vidéo. Ka kamtsu like vidéo, ça sert à rien. Il faut mlike vidéo. Eka ngamtsaho ridjo zamba, il faut mlike vidéo. Envoie le cœur, pardon. Envoie le cœur, pardon, pardon. Parce que kena ukiri. Kena ukiri. Rengo wana mahatru. Ridi rengo wana mahatru rido rengeza hao. Ridi rengo wanaume wa wandru rido rengeza hao. Kena ukiri. Namkeradhi. Namkeradhi. Baba nukartsi les années 1, 2, 3, on est en 2022. Namkeradhi mrentsi. Namkeradhi. Namkeradhi mzie mbapvi. Nyi wanawashe mle safara leo. Nyi wadzadze mle safara leo. Nyi mabani hangu mle safara leo. Mkeradhi. Za bari ndrini leo wandzo shahe mwana mmahaho, o mwana mmaho shi waswili. Eshahe mwana mmahangu shitsi waswili mwana mshe wahe. Ngwandzo zo mbili zitsanganye pvadzima ngedjo kiri ndahu. Yapvo kazidje haliyo, apvo dorenge mwana mmaho tsena welala dawe naye. Dorenge mwana mmaho tsena welala dawe naye, si c'est comme ça. Eke mwana mmaho katsina mdrumshe, profite le moment yatsona mdrumshe, profite. Profite le moment mwana mmaho yatsona mdrumshe, umhabe portefeuille hata umrende clochard, c'est ton problème. Sheke mwana mmaho hasa ngena mdrumshe, mbule ya vive vie yahe ndaye ne mdrumshe wahe tranquille. Mbule ya vive vie yahe ndaye ne mdrumshe wahe no wana wahe. Urentsi wadjo do sabo hari, udwamba naziha ya zisihi. Hayi. Eka zidja ze hali yo na mdo warenga, na rudo warenga. Ba mimi nde kina, na rudo warenga wananya hatru. Na rudo warenga wananya hatru. Na rudo warenga wananya hatru kande hali yo. Parce que kena ukiri, mdo rongowa wandru mwa watru mabeleni, mwa watru mwe mitamu, mwa watufe. Halafu mdo bitana mdo wanidi za hu wananya hanyu. Ngedjo kiri ndahu. Ngedjo kiri ndahu. Je le dis bien, ngedjo kiri ndahu. Halafu mdje mdo tina ndru ze virus mbi ho zitswani harumwa ze cerveau, mwatria ndru ze roho mbi, mwa roho na bala mdru adjo andzandze mdru mahayi hata mahaba yatsona mpaka. Sha tellement nde heli zo ndrongo mzifanya, rizifanya osi wanawashe randzo rudo hundre za hu wandru mahatru, rudo hundre za hu wananya hatru. Ha? Zedja zetro wandru washe roho mbi. Wende ufanya n'importe quoi. Haure fanya n'importe quoi. Basi namke radhi. Like la vidéo. Like, pardon. Partage. Partage. Wadjuka handza wambe kaya mbese bala maudo kunde kina, mi nde kina. Là, je le dis bien. Mi nde kina. Mi nde kina. Tsena mi nde kina. Parce que kena ukiri ndo avumbweza wandru kekana mbeza hangu. Yo, c'est pas possible ça. Je le dis bien. Mi nde kina. Like la vidéo si vous voulez que je continue l'histoire. Ngamandzo ni continue histoire, na mlike vidéo. Na mpartage, mlike kama ndzo ni continue histoire. Jusqu'à ça arrive là où il faut. Parce que c'est ça que je veux. Regarde-moi ça. Je vois rien du tout. Donc, on va s'arrêter là. Si vous partagez pas, vous likez pas la vidéo, on va s'arrêter là. On va s'arrêter là. On va s'arrêter. Ah, vas-y, continue. Envoie. Comme ça, je vais continuer à parler. Kena ukiri. Kena ukiri. Pvahu wewe bo mwanamshe. Eka hundru mwanamme nguhandzo, nguhoneso mahaba, katsushuwa hao, katsono hao, mone heli hindru. Mwandze dje heli ya hwandzao. Utsimone madzi, utsone kabala hao, utsone kabala kana hundra mdrumshe, pva ngudjo hundra mdrumshe, mwema raha nawe, udjiso, ulona mahaba raha nawe. Sha pvale mana ufanyu zila, parce que roho hahe ngi hwandzao, lande mana ufanyu zila. Sha eka hudja ngomono hindru tso hindru, mwambe ka bo she ntsutsaha, leo kutsi dudu, leo ngawe mhogo wa nyongo. Leo ngawe mhogo wa nyongo. Bahi ye dzuba pvondze yapvo, ngudjo hundre mapointeuse yayo pvondze yapvo, ya yarenge ado henda. Parce que mapointeuse yayo ngayo pvondze yapvo, mapointeuse. E mapointeur ngayo pvondze yapvo, mapointeur. Merci pour le like. E mapointeur ngayo pvondze yapvo, mapointeur. E mapointeuse ngayo pvondze yapvo. Vous croyez quoi ? Parce que mwanamme yamba nguhandzo, mwandze heli ya hwandzao. Hama nde heli le djimbo la hezo. Roho nandze ya mwandzao. Dunia majumba rivirao. Tsikena, tsotsi fulera laho. Mwandzani wangu, roho ya mwandzao. Ba hilo lele djimbo. Bon. C'est amna soligana kandza ntriya wandru watsemba we. Donc, eke mdru maho nguhandzo, mwandze dje heli ya hwandzao. Eke mdru maho nguhandzo, mwandze dje heli ya hwandzao. Parce que inu roho, linu tsibwe. Inu roho linu tsibwe. Maudu yatsidjwenda hadungu mdru adjina, hapvo utsomona hindru tsinu. Parce que le wenu kutsone mahaba ya ufanyiliyao. Sheke saha upvadingo pvala, hende haone mna pompeti, mna pointeuse o Gare du Nord, hau Château Rouge iho. Haone mna pointeuse uwo, hadunga mna jipola ne mna kloti. Ngodjo rudu shafuke. Hi, djela tsi sindanu izunguliyo. Basi namtahadhari, namfehemu. Eke mdru maho hamba nguhandzo mwandze dje heli ya hwandzao. Ce côté-là, on le met à côté. Ngaridjao harumwa wanawashe. Nyi wanaume, mle safara leo yi. Nyi wanaume hangu, mle safara leo, kumi mwandzani hata. Nyi wadjomba hangu, kumi mwandzani. Nyi wana hangu, kumi mwandzani. Kaunyi hundunga. Kodja nimwambieni, kana mke radhi bo wanaume hatru. Eka ze roho zahatru zamba ngazimwandzaoni, mkubali kabala ngazimwandzaoni. Mtsikire wana pointeuse walo ndziani iho, wakodwa na pointeuse. Walo ndziani iho, watsambalao ndziani iho, ze pointeuse. Wadje wamsubiani. Mduwaze mahaba mwayapvitsa, harumwa maha, hau mezi, hau dakika. Uduwaza, apvo kuna kuvumbwa, pvala kuna kodja wambe ke mwanamshe ola nde yakukajali, hakutsandza na ngalo hatru, hao nduwa ola ndawe nao, nduwa upisha, nduwa upasizao hanyu. Pvala kutsandza ni sise, wao ndo wahezao. Mtsikirwa na mapointeuse watsambala pvondze yapvo, au kapvanu pvahanu, kapvatsi wandru waume ngapvo mapointeur. Kapvatsi wandru washe ngapvo mapointeuse. Hauka kapvatsi, ze ndola nde za kahale, sha pvanu pvahanu rutsombwa rudwamba ringa rulolwa hele sharia la Mtrume swalawatullahi alayhi wa sallam. Sho wandru wame wawesa wafu, wanawashe, wandru washe wafu. Pvanu pvaha rutsombwa rudwamba karilolwa, basi. Sha ka mahaba ya ndola, yayo yakanoma koko hatru no wadzadze hatru. Sha pvanu pvasa sirwe safara lewo yinu. Rirende hasinde ma pointeurs ne ma pointeuses. Katsungo dja ripointe haya, omwezi ufu ripointe haya. Nzatru. Rende rikahula rifanya hazi hula hata ridi redjei, na ritsidwa za rende ra pointe, rende ripointe. Ha. Donc nous, on est devenus des pointeurs et des pointeuses maintenant. On n'est pas des hommes, on n'est pas des femmes. Y a pas de femmes, hein. Y a pas des hommes. On est des pointeurs et des pointeuses. Donc, edjo ka hahundru ye bahati. Hahundru mdrume, ngumwandzo, hamba ye mdrumshe, nakubali kaba ye mdrume. Yedjo ka hahundru ye bahati. Hahundru mdrumshe, hamba ye mdrume, nakubali uka ye mdrumshe. Narikubali ne mbapvi. Je vois pas le cœur. Donc, vous voulez que je continue ? Envoie le cœur, mes amis. La famille, je compte sur vous. Partage. Partage. Partage, parce que je vois rien de tout là. Donc, vous voulez que je continue ? Partage, partage. Like la vidéo, pardon. Parce que ye sujet yinu, wanadamu wendji kwatsu ifikiri hata. Wanadamu wendji watsorenga wo guguru wa 1901, 2, 3, les années 50, les années 46, les années 80, les années 70, watsu, e ngaridjo fanya, e ngaridjo fanya no muhimu rikondolani. E ngaridjo fanya muhimu rikondolani. Jusqu'à on souffre, jusqu'à on tue, jusqu'à on fait n'importe quoi. Jusqu'à on fait n'importe quoi. Parce que tellement on encaisse, on encaisse, on a mal, on encaisse. Ngari avalé o problème hata wasi ze cerveau ziperturbeha. Ridjihundru refanya n'importe quoi. Ridjihundru repvwazidwa zirebeha. Ridjihundru relapizo ze famille. Ridjihundru refanya n'importe quoi. Ridjihundru redjila tuma bareni. Pvala mndru kadjadjo handza. Zila nde zilo ho itswani, zilo ho dahoni ha mndru, mndru yaziwonao. Envoie le cœur, merci. Basi mimi tsidja usuka leo yinu. Ndje nambe mbapvi hadisi yinu. Nyi mdjipviyani, nyi wanama, wadzadze hangu, wazuki wangu, wanashe wangu, wanama hangu, wadjomba hangu, wababa hangu. Nyi kaidja mdjipviyani, e mzungu amba kahari, même si la vérité elle est pas bonne à dire, je le dis quand même. Même si nous, on n'aime pas la vérité, je le dis quand même. Parce que c'est la vérité. Je sais que c'est la vérité. Merci pour le cœur. Envoie le cœur, partage, pardon. Vous êtes où là ? Vous êtes où ? Les fans, vous êtes où ? Je vous vois pas, hein. Les fans, je vous vois pas, je vous vois pas là. Vous êtes où là ? Hein ? Vous voulez que je me lève ou c'est comment ? Vous voulez que je me lève pour parler ? Parce qu'on dirait vous aimez ça. Vous aimez bien que je me lève pour parler. Donc maintenant, je me lève. Mes amis, ma sœur, ma grande sœur, ma maman chérie, mes petites sœurs qui est derrière cet écran, mon papa, mon tonton, mon grand frère, mon petit frère qui est derrière cet écran. Aujourd'hui, là, ce que je viens vous dire, c'est la vérité. Même si ça blesse, mais c'est la vérité. Vous arrêtez. Namkeradhi mrentsi. Namkeradhi mzie mbapvi. Ze ndrongo zinu. Leo inu mkamdru ondro sha hanyu ngwamwandzaoni mkubali kwa ngwamwandzaoni mwandze djeheli wamwandzaoni. Oku ondro mma hanyu ngwamwandzaoni mkubali kwa ngwamwandzaoni mwandze djeheli wamwandzaoni. Mkeradhi nyi wadzadze hatru. Mkeradhi nyi wazuki watru. Eka wana mma hanyu, hau wana hanyu, wende walola ngwandzo wandru washe hawo. Mwarihize wandzo wandru washe hawo, mwabule wandzo wandru washe hawo. Parce que kamna kodjuwa mlale nda nyinyi hawo. Kamna kodjuwa mlale nda nyinyi hawo. Kena ukiri, urenge ze mali za Saidi. Utriye ho mtaoni, Saidi yazalwa ni Hadidja. Halafu urudi udje, urenge ze mali za Abudu. Udje utsanganye ne za Saidi. Yapvo ngaridjo kwenshidje? Yapvo kazidja ze hali iyo, rudi urenge na Saidi utsanganye na Abudu. Udo wala zwitrandani. Udo wala zwitrandani. Parce que ye hadisi ya 1900 karidjazala, ne ida washo handu zangu. Enda waho, ntso waho hanyu. Ntso washe mwana mshwa.